Chɛli ni o ti yɛri tɔbu, ka o da binmaŋa tiri paɣiba maa zaa, ka ti yɛli Musa, Dali mi n-nyɛ lala kpali yɛri ŋɔ. Di ʒii ka n ʒiya maa, din chɛ ka a ku puhi n-saɣi naai, ka bɛ ni ku ʒiya maa zaa di nyɛla biɛlaŋ suŋ. Di ʒii ka n ʒiya maa, ka chɛ m maŋa. M ma, ka ŋɔ ka a chɛ ka di muɣisi a? M ma ka n ku chɛ ka di muɣisi ma. Sokam shiri kul yɛn yina. N ti kpalim, ma mi ku tooi dalim maŋmaŋ. Bɛ ban kɔhira, bɛ kɔhiri binshɛɣu. To dini gbaai mi suhuyiɣisili. Ma maa mi, m mi m ba ni nyɛ ninvuɣ so. O ni da binmaŋli shɛli ti ba maa, a mi li? A ni nyɛla a ni baŋ ma? M ma Naawuni be suɣ shɛli din sa yɛn neei ka n sa kana ka m mini a chaŋ daa ka ti chaŋ ban maani binmaŋa maa sani. Nyin dee yi baŋ ni a ni yɛli a ni baŋ li ka a buɣisi di ni nyɛ shɛm ka bɛ mali li ti a. N chɛ ka biɛrim mali ma ka lari ti lan kuri ma, ka bɛ wuhi ti ma bee ka bɛ mali ti ma. Tɔ! M ma ka bɛ wuhi ti a. M ma, m mi ni m gba zaa doo yuli maa di bi mahi ti ma, amaa a nya ma takahi ni ma biɛrim ni nyɛ shɛli. Naawuni gaafara ma. Duuma Naawuni di chɛ ka a bɔri binshɛɣu m ma ka di nyaŋ ma. Ti yɛn chaŋmi ka bɛ ti wuɣi bɛ maŋli maa ti a. Naawuni yi zaŋ ti nyɛvili paagi dabisili maa dali, bɛ yi daa yɛn yina ka a gba zaa yina. Ma di chɛ ka di muɣis a. N yaɣ shɛm maa n suhu bi paligi. Biɛrim maa mi yɛli o chɛli ti Naawuni di zuɣu n ni yɛli yɛtɔɣ shɛli m-bɔŋɔ, Biɛrim kam din paai ma n ni deei li niŋ n ku yaagi Naawuni ni yɛli din be di zuɣu. N bi kuhiri di saɣiya. Niriba maa ŋɔ kuhiri maa ma n suhuri kuhira. Bɛ nyaŋ ŋɔ maa ka kuli m bi gbihira. M ba ni ku niŋdi binshɛɣu kam maa zaa maa di mini balisi. A mi ni kuri ti zuɣu maa n na bi saɣim. Ka tiŋ maa maa Lima bi yaa ku paɣ bi yaa nom ka tiŋ maa maa Saŋgbana na bi ku zam na bi yaa nom ka tiŋ maa maa Dala na bi yaa nom ka tiŋ maa maa Dala dama bi nom ka tiŋ maa maa Saŋgbana gaani sira nom ka tiŋ maa maa Sanjina yi yɛli kuɣu na bi yaa Jimli pa paɣ bi yaa nom balim jimli paɣ bi nya. ka ti ŋmaagi. Jiŋli pa kpaŋmi ya, ama tila Naawuni yɛlimaŋli. Limam Yaakubu baŋmi ya, ama tila Naawuni yɛlimaŋli. Ama tila Naawuni yɛlimaŋli. Yulisi maa bayam naa n-nyɛ gariba. So kuli pa kpaŋ la mi biya, ya bukali baŋ naa biya. Maligi niŋ ka o ŋmani saawuna, a yam ni na bukali leei dundɔŋ biɛli. Naa gariba n-daa suui Naawuni n-dɔɣi ya bi saŋgbana gaani ya. Kpakpaŋ da pali bili m-bili jɛnda, bɛ na sanjari o shiri o shili, shili ma ŋun nyɛ shira, su ma ŋun nyɛ suura. Kpakpaŋ bi daa shi o bi leei n-lan ŋmaligi suugi ŋun bili. Limam Yaakubu paɣibu ya, amaa ti la Naawuni yɛlimaŋli. Siŋ na bi lahi lɔɣi paɣibu ya, amaa ti la Naawuni yɛlimaŋli. Bɛ kaanila doo tumtumsa ya, bɛ ʒini ka naa ni yuui shɛm ti naan ka daba ŋun pa ŋuna. A yi ni dali a nabia nya, saŋgbana bi kuli zami nabia nya. Saŋgbana gaani yaaŋa miri ka a dam ni kpini. Saɣifuɣinim pam yɛli ni a dala. A yɛli saŋgbana bi kuli zami nabia nya, a yɛm ni a dala. Buɣinim yaa niŋ la kuma, a yɛm ni a Kuli shɛba ka chɛnda ni la shɛba la miya. Zobɔɣu na bi tula bi napaɣ nya, a nyɛla kpatuli nabia. Wulisi na bi niŋ kpana nabia nya, wulisi na a guɣili yaaŋa nya. Nyama a yaba, di malila mushe, a ni duli nambɔɣu di bela bɛ ni ni di ka bɛ ŋun puni. Yulisi maa yab nyɛ wusina n-nyɛ buɣili, dayuɣu ba yili mali buni, sashiru ba yili mali buni pam, a ni duli yɛla shina a noli mi ka a zali n-lan zaŋ taali n-yɛn yɛli nyam m-pa tuli na bia nya ŋun li ni buɣi kuli lili kum na buɣi la bukpaanim naa chi kun naa mɔri. Luna! Ŋun pɔhi naa silimu soli kari naa silimu domin chandi shɛli ti ni chani ŋɔ paani nuu kani. Paaniya man mini o ka haraka shɛli yɛtɔɣ shɛli ka mini o sunsuuni. Di zo chaŋ zo naa tariga o miri ka tuna bɔla yi ka a kana ti nyo ka silim o. M ma Salima, Naawuni deei n suhu. Eh, n kpɛmina ni ti yɛla ka suha ka a di yɛli salichi n di bali moto ti yina ka haya mini ban be yiŋa maa. Domin mi ka salichi o jɛlinsi yi ʒila n zuɣu ka n na mali di kɔŋko wolisira. Amaa pumpɔŋɔ salichi jɛma mi n-tabili m ma mini m binshɛɣu kam zaa ha yino, ka di nyɛla ka binshɛɣu shɛli m ma Salima a zuɣu. Di zuɣu ka n kana ni n ti gbaag a gballi ka yɛl a ka a bali m mo ti ma, domin nyini m-mi a ni boli kpari luɣ shɛli polo ti yino dimbɔŋɔ ni. M pa shɛli n yi yɛl o, o ni wum ni o bia n-nyɛ ma. M ma maa o paɣa n-nyɛ o yino dundɔŋ ni, o ni biɛhi ti biɛhi shɛli maa, biɛhi shɛli o ni zaŋ m-be ti maa ka o paali ti zuɣu bee ka o zo Naawuni ka chɛ ka ti baŋ ni kaman yaa o sulinsi ni ka ti be. Domin wula naa gbubirila solo puuni o yiŋ dundɔŋ ni ka gbubi sambani ni tabili. Ka wula ka ti yɛn nyɛ salichi bia ka n ku ʒiya ŋɔ ka nyɛ salichi bia? Ka m ma nyɛ paani yini ŋɔ ka ti napɔna ku tooi zaŋ yini. Di zuɣu m paya nabi zom Naawuni yɛli ŋɔ ti ma. Ni damba bee chimsi bee gaambanda bee banda chiina, a noli zahi bihi naan kpɛna nti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Tuuli a na ku kpɛna a tuma mi. Ka tu a ba so ŋun dɔɣi maa m-pahi. A yɛli ni m dama mani mi ni ʒiri a ba chaŋ shɛm. Bee wa mani mi ni ʒiri a ba n-chaŋ shɛli polo. M mi ʒiri o mi chani luɣ shɛli polo yi din sa yɛn gbubi ti. Biɛɣuni n-lan lahi gbubi ti n-gari din gbubi ti zuŋɔ ŋɔ. A yɛli ni a zuɣu ka di daa paya, ka pa ti labina a ma zuɣu, ee a tizɔpaɣa o mi kuli yuuya. Bɛ je kunduŋ bɛ je kunduŋ kunduŋ tuma ni. A na mi nya ka bɛ je nir loli. A na mi nya ka bɛ je nir loli. A nya yɛtɔɣ shɛli a ni kpɛna nti yɛli ma maa, chɛ ka di niŋ a piligu, ka niŋ a bahigu. A yi ti lan zaŋ a napɔŋ fuuna duu ŋɔ ni, ka di pala a kpɛmina ni a ti puhi ma ka yi bee m-puhi a ba ka yi, ka di nyɛla lala shee baheeri yɛtɔɣa maa ka a kpɛna ni a ti yɛli ma. Ni chɛ ka a baŋ ni n dɔɣimi kpɛma bee ni chɛ ka a baŋ ni mani n-nyɛ paani yini. M ma Salima, ʒiri n-nyɛ li! Naawuni zuɣu ʒiri n-nyɛ li! M bi yiɣisi ni n nya a. A yiɣisi ni a nya ma, ni nya. M ma bi yiɣisi ni n nya a, maa m-bɔri ni a chɛ ka a baŋ ni a yɛli shɛm. A diri fiila ka man bi yiɣisi sani ka a vaai ti zani zuɣusaa. To nya ma, a yi tɔŋ ni doo nya a, ka a nya a ba bikpɛm sani bee bituuli, ni nya ma. Oo, damba, a man lee wahala a bee ŋun lee wahala? Amaa waha ni a kpɛna ti bu maa. Amaa waha ni a kpɛna ti bu maa. M bi kpɛna ni n ti bu a, amaa a yɛli ni nyini n-nyɛ paani. M bi tɛhi ni nyini m-pa nyɛ paani yini. Ee, mani n-nyɛ paani. Ka n lee yɛli ya, m ma Salima. Dama dabba deei yu pam. M bi deei yu, m ma ku tooi kpe yili ŋɔ ka so nyɛ paani. A mali shili pam. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma maa, yɛtɔɣ shɛli bi paari ma yili ŋɔ. N kanna, chɛ ka n kahiga ni dali shɛli din chɛ ka a mali m pa paani yili ŋɔ nyɛma. Ee, doo yi zaɣis o paɣa doo ni bolibu chira anahi, o zaɣis o mi maa. Ka a ni tooi kali chir shɛŋa bee yuun shɛŋa a ma ni be yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni, ka bi lan kpɛna naa sani bee ka naa bi dir o bindirigu. Ka daa nyin mini a ma maa haŋkali bi tin ya ni kaman naa zaɣisiya mi ka yi be yili ŋɔ maa. Yi bi mi lala? Du shɛli ni a ni kpɛna ŋɔ maa, a ni tooi teei dahim shɛli a ma ni lan kpuɣ o napɔŋ n-kpɛra duu ŋɔ ni baŋ ni o ti kpe naa duu hal ti doli naa garo zuɣu, a ni tooi teei li. Ŋuni m-maa pumpɔŋɔ ka m pa baŋ ka a kahigi yɛtɔɣili kam zaŋ sɔŋ ma ka n nimbili ka m pa nya li. Amaa m ma Salima, a ni lihi ma duu zuɣu ka laa bia n-nyɛ ma. Ka bia n-nyɛ ma! N dumi tab yɛtɔɣ shɛli zuɣu ni yɛri ma, Sola, a mini m ma sa mali taba. Ashe ŋuni m-maa ka naa bee ka salichi yɛra? Bee di niŋ ka a dun ba, ka tum ma hali m-bari mɔri kam zaaha chɛ o, ka di niŋ ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ka a yɛri ma. Ka m mini yi sabi ka m bi tu a a ma bari mɔri ti o ka m mi ŋuni n-lee yɛn sabi ka n tu o. Ka daa kpɛrila ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu. M bi kpɛra ni ti bu a m ma zuɣu. A bi kpɛra ni a ti bu ma pahi a ma zuɣu nyin yima. Damba ŋmaligi yi. Damba ŋmaligi yi duu ŋɔ ni. N daam. N yi. Sheji, ŋuni n-nyɛ a? Silimiinsi ni yɛri maa, who are you? Sheji a! A mini a daba zaa ŋuni n-nyɛ ya? Daan tuuri wa n-gaa ka m be shɛli polo ka yi bɔri ni yi beni jɛla n na bala. Sheji baa ŋun mi n-daɣi ka. Damba. Ba. Birimana, birimana. Ya ka chana. A bi nya yɛn na a chana la Domin a ka bukaata shɛli shee biɛɣu yi neei lamlam chani ŋɔ maa n-nyɛli hali ni tuma ni ka a chana Dakpankpamba ku n-yɛli ni kpaŋ ku yiɣira ka o bia chana amaa hali o hali yoli maa dini ku siɣa maa dini ka a deei maa Amaa nyɛ zaɣ yoli ka dɔɣi ka a nyɛ zaɣ yoli. M poya ka bi labisi a nya a mini a ma bukaali ka i bɛ n ku. Ama kɔbili ni ka n zuu ka o yi kpe yɔɣu hal ni zuŋɔ. Ti na bi mi o ni be luɣ shɛli polo ka bɛ na bi dɔɣ a. Ka bɛ ti dɔɣi ba ka biɛɣu mi ka a ku yi ni tuma ni ni ya ni ya ni ya. A ni ŋɔ bukaata ka a yɛn ku maa? Yi damba, bukaata ka a yɛn ku maa? Bɛ shiriya ni man na muni ka shiri ku mali bia ka biɛɣu nyɛ ka o ka bukaata shɛli ka di ku nyɛla lamlam chandi. Ni di ti di bɛ ya a ku ku bukaata nyini ŋɔ duniya yuli bukaata shɛli ka a bi yɛn ku nsima Ba a bia n-nyɛ ma. N nyɛla taali shɛli kam m ba ka bi mi n chani taali pam ka chɛ m bi mi ni tum taali shɛli. A bi mi a tum taali shɛli. A mi a mi a tum taali shɛli yiɣisi yima yiɣisi chaŋ a tuma ni. A pun chɛ sab shɛli di ni ti yiri a zuɣu. Deception. Di nyɛ bila. Terrible. Biɛrim maa yaɣiya. Muɣiba, muɣiba, zuŋɔ dali zuɣu ka n yaba a zaŋ a tima ni n ti yɛn kuhi ka a nyahi n nintam ni so yi ti yɛn boli ma yoli. ka a fa ma bahi. Bia yuli bolindi Damba, o kpɛhi ma nini, o ŋma shuyuɣu bahi o maŋ zuɣu. M bɔrimi ni a yihi Damba o tab ni. M bɔrimi ni a ti o doro. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka Damba gbihi ka bi lan yiɣisi ni o daalaafee bee ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni bee a ni ku yɛn niŋ shɛm ti ma, a ni niŋ shɛlikam m bɔri li. Ka o bi yiɣisi ni o daalaafee bee ka o gbihi bala ka bɛ zaŋ o ti niŋ balli ni. Di zaa m-bɔra. O mi bi yiɣisi ni o daalaafee chɛ ka doro maa nahim o ka o yi o ninsal tab ni n-yaba m-muɣi ba, sɔnima m-muɣi ba, pukpahinima m-muɣi ba, ŋun buɣim ka chɛ nyɔhi. Ban lab o doro maa. M mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Ka a ni bɔh o maa, o bi wuhi a o ni ʒi li yi luɣ shɛli polo. Ti bɔh o, o mi o ni ʒi doro maa yi luɣ shɛli polo. Amaa m bɔri ni n lan baŋ sa ka a baŋ ni a kɔbili mi. Ɛɛn, teema n daa pun yɛla yi biɛɣu kanna, to zuŋɔ dini m-paagi a maa. Yɛn daa pun yɛla ni dabisili kanna a ti ni ti ʒi a dazaba ka di fiɛbi a tiba, to zuŋɔ dini m-fiɛbiri a tiba maa ka a yɛn ni man naa n-kana ti ŋmaligi yuya. Man ka saha. Zaŋmiya binkumda chaŋ ti chaŋ n chana n na laɣim zuɣu. Ko kpambali maa goori maa mi nyama ti chaŋ. A niŋ ka dee ŋun niŋ o daŋ laɣim ŋun. Ma. Ay, Juma. Ma. No, ma. Jɛni taɣa fabila taba doro la mi bi taɣa ka di zaŋ doro la wolisi hali ti zaa di puuni tuma doro maa mi bi naara. Kpɛma maa yɛliya ni bɛ ti yila yiligu n-taɣi luɣ shɛli ni doro maa ku chɛ. Di zuɣu a ni chɛ ka bɛ zaŋ li kɔhi n daa ku yɛn zaŋ li maa chaŋ shɛli di bi so wahala zaa. Ma. Ma kɔhimma ŋɔ. Damba, din ku yɛn chɛ ka a nyɛvili gali ka yɛli maa di kpɛla n gba bɔrila di kɔhigu hali a zuɣu ka n yɛli ya di kɔhigu. Ma, yili maa mɛbu maa nyɛla bin yini n dunia yaɣa zuɣu n ti boli binshɛɣu takahi. Di nyɛla yili kpɛm takahi nim puuni zaɣ yini. Ma, n dɔro ŋɔ ŋuna Naawuni sani ka ti lahi be maa. Di nyɛla n Duuma Naawuni yɛli ni n galim ma n ni gali. Naɣila Naawuni yɛli ni m bee n gali. Naawuni gali ti. M ma yili maa wula n-nyɛ wula n-nyɛli ma alikauli n-nyɛli ka n gbaai li. Shɛhi ʒi yili maa puuni ka teegi a nama. Di ka taali a ni zaŋ Duuma Naawuni soli bahi tooni o nam yiko n-zaŋ o nambo so m-pili ti Na beni kana gba n-ti puhi o mali alaafee. Naawuni beni, Naawuni suya ka o kaandi pun yɛli ma. M biɛli Dagbamba ni yɛli ni baa yi dɔna vi doo a ŋmaari o la vi bɔrili ka o di ka yiɣisi chaŋ ka chɛ a a ni nyɛ damba doo ŋɔ maa bɛ pini o mi kolikoli ka mooi buɣim ʒili o ni ku maagi o yi bɛ yili ŋɔ dama bɛ pɔritila zimbili sɔŋ ni duli bee m-pɔri o pa nandaŋa zuɣu ka o kuura a yi pɔri zimbili labisi kom ni o ku kuui dahin shɛli lala doo ka damba doya ŋɔ maa dinzuɣu n di yɛn suhi a mi chaɣ ti yi kpaŋa N ti lom o kpalli n bo ti dindani shee. Amaa n ni lahi wahala shɛli din di niŋ damda niŋbu ni maa ka di ti Biɛli dini n na bala paɣa n lee kala du gabirigi ka ŋmaligi ka chɛ a a bi kuhura dama gabirigi maa zuɣu ka a bɛ maa a na yɛn sheemi dinzuɣu chɛ o paai maa Naawuni yiko ni di nyɛ o shee. Naawuni zali. Nyama paani, di bɔri ma firi. Yaa di bɔri ma firi. N je lala. N je lala, di tuuri n suhu ni. Bula ka n yɛla ni o mi o ni ʒi doro maa yila luɣ shɛli polo. Bula ka n yɛla. Nir yi chim o gaba ka ŋun wumdi di fim. Ka ŋun wumdi di fim. Ka bɔzu ka yɛn zaŋ dabba doro ni a zaŋ bɔbi ma o tibbu polo. Wula ka nir yɛn chaŋ o lamlam n-chaŋ ʒi o doro na ka a yɛn zaŋ di tibbu zaŋ n-doli ma? Hey fa! Hey fa! Di tuuri n suhi. Ah! Wula ka n kana ni supiɛlli ka a zaŋ su gari ŋɔ tiba ni zaŋ kpɛ duu. Yama, hey, mira. Mira. M bi bɔri lala. M bi bɔri lala. Ah! Binshɛɣu yi ka a sani, a bi chani ti maani bara zaŋ o chani ti tibira. Ah! Bɛ bɔri ma firi. Ko yɛlli paati zuɣu ka ti bo ti la m-bɔnje. Kpamba yɛliya ni doro ŋɔ pala yiŋ doro, ni zuɣu yi yɛn nya alaafee shee ti zaŋ o mi ka kpaŋa, ka tiŋ naa mi lɛbigi o nyaaŋa biri ti, ti ka ti yɛn niŋ shɛm yaa. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. N suhiri tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N kumdi niŋda naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N suhiri tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Tiŋna n taali nyɛ dini ka zaɣisi ma tabili m bihi a yi yuli mala yili shɛli bia bihi ŋɔ ban nyɛla bihi yulimi zuu ni doya do shɛli Daɣila nambɔɣu bi mala tiŋ naa Alan ka zuu shɛli polo m-paala o kɔŋko. A zuɣu daa yiya, a zuɣu daa yiya ka bi lan labina. Zuu yi kalim barigu ŋɔ ni, modern saha dundoli kpiya. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. N suhuri tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N kumdi niŋda naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. N suhuri tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. Baba n surami yulimi n niniya M baba n kumdi niŋda wummi m ma ni yɛli shɛli ŋɔ Banim puuni m mala mi ŋmɛri nyɔɣu M ba di lɛbiga nyaaŋa biri maa O yɛlli ŋɔ gari ma mi ya N ka ni yɛn niŋ shɛm ya Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba M ba a vi m bala Doro ŋɔ yi nyaŋ ma m ba Yiŋɔnim ni zu a nyaaŋa ya. N kumdi niŋda tiŋ naa ye. N suhira tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu, n kumdi niŋda naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu, n suhira tiŋ naa ye. Yulimi zuɣudoo ŋɔ zuɣu. A wahala ŋɔ a wahala ŋɔ ni tam naa shɛ a nyɛ ni di bahiri ni tam ma baani a wahala ŋɔ n ni tooi yɛli yɛlli ŋɔ damba kani ni din nyɛ ŋɔ din ŋɔmi chɛ bin yɛlima n kɔŋla ni yɛn niŋ shɛm ma paani suɣulo damba kani ni ku yɛla shɛm bala naa na yɛli ni bi chaŋ ti nyɛ din yɛn niŋ shɛm ka di sɔɣi tiŋ maa ni ha ni ka chɛ ti zaŋ suɣulo n bi yurimi zaŋ suɣulo ŋɔ yaa chaŋ maa zuɣu yaa so ka ŋɔ maa zuɣu ka n ni chɛ yɛla maa Dumana, n ku gbubi bɛ yino maa. Dumana,